Cusco was the center of the world, Y en el cielo los dioses visibles. and in the sky the visible gods, El sol, the sun, la luna, the moon, las the estrellas stars, y las constelaciones. and the constellations. Los incas tenían dos clases de constelaciones. The Incas had two kinds of constellations. Constelaciones estelares formadas por estrellas. The stellar one, the classics, Y las oscuras. and the dark constellations, Las manchas negras que hay dentro de la galaxia. made with the dark shapes in the Milky Way. Empezaremos con las estelares. Okay, let's start with the stellar ones. Las más famosas, las Pléyades. The most famous was the Pleiades, Recuerden de Subaru. the Subaru, the Seven Sisters. Para los incas se llamaba la colca, For the Incas was known as the Colca. que significa el granero de alimentos. That means the storehouse, Porque esta constelación o este grupo de estrellas aparecía en la época de la cosecha. because this constellation appeared in the harvest time. Los incas miraban cada año las Pléyades en el mes de junio. The Incas, they used to look the Pleiades every year on June. Si las veían muy brillantes como estas, If one year the Pleiades were bright and clear, sería un año normal de lluvias para el año siguiente. means that the Incas, they will have a normal year of rain. Pero otros años las veían pequeñitas y borrosas. But if one year the Pleiades were small and blurry, Y decían, va a haber problemas con las lluvias. means that the Incas, they will have problems with the rain. Ese fenómeno se conoce con el nombre de Nowadays, we know that we will have fenómeno del niño. a Niños Phenomena year. 3 científicos norteamericanos estudiaron este fenómeno. This was explained by three scientists, Ellos plantean una teoría. and they made this theory. En un año normal, And they said that in a normal year, los vientos en la sierra peruana siempre van de este a oeste. the wind direction is from east to west. El océano Pacífico tranquilo. The Pacific Ocean is normal. Los cielos despejados en la sierra. The Andes area is clear. Las playas brillantes. That's why the Pleiades looks bright. Las nubes llegan a fin de año. The clouds will arrive at the end of the year. Pero el año del niño, But when we have a Niño year, una corriente cálida a hot current of water comes que viene de Oceanía calienta el mar peruano. and heat all the Pacific Ocean, Aumenta la evaporación. making a lot of humidity in the sky. Cambia el sentido del viento. The direction of the wind change. Y la humedad de la costa llena la sierra. That brings all the humidity to the Andes area. Esta humedad no permite ver nítidamente las playas. That's why that year the Pleiades looks small and blurry. Esto dice la ciencia. Yeah, this is science. Y esta es la observación permanente que hacían de las And this is estrellas the del cielo observation of the sky for hundreds of years para predecir el clima. to predict the weather. En este momento en el cielo del norte tenemos el famoso triángulo de verano, Here in the north we have the famous summer triangle formado por 3 estrellas brillantes. made by three bright stars. Altair del águila, Altair from the eagle, Deneb del cisne the Nef from Cygnus, y Vega de la Lira. and Vega from the Lyra. En este punto del cielo los incas miraban una constelación interesante. The Incas used the same stars of the Lyra, but they made another one. Juntaban estrellas de vida para formar una imagen y encontrar a Urcuchina, We unit the stars in the Inca way. We're gonna have Urcuchillay la pequeña llamita or brillante. the little silver llama. Estas llamitas están en los museos del Cusco. You can find these little sculptures in the museums. Son de oro y de plata. They are made with gold and silver. Miden apenas 2 pulgaditas. Just tiny, just 2 inch. Representan esta constelación. And we believe represent this constellation. Más una prueba científica más allá del Choquequirá. But we have something else. This is Choquequirao, another archaeological remain. En los andenes de Choquequirá In the terraces area, se han encontrado unas llamas blancas, you will see white llamas hechas inside de the walls, piedras, made with white stone. tamaño natural. They are natural size. Toditas las llamas miran al norte, All the llamas are aligned. en 2 ejes, And there are 2 lines of llamas and they unite in one last line. donde se junta en la última llamita por aquí. In this direction, Por aquí sale la constelación de la llamita, this constellation rises at night on September. en el mes de septiembre. Estos son calendarios para animales antiguos. This could be a calendar for this animal Why in September? because it's in the moment that is aligned with llamas. I know, I understand, but why did they pick September? What significance does September have to agriculture or?
También este tipo de apareamiento de los llamas. This is also the time of the procreations between Ah, the llamas. when they meet. Ah, okay. Ah. Ok. Aquí viene Orión. Orión es la gran chacana del cielo. Here we have Orion. Orion was known as the Big Chacana. ¿Qué es chacana? Chacana means Chacana significa puente al cielo. the bridge to the heavens. Esta constelación pasa por encima del Cusco en el equinoccio de marzo. This constellation is just above our heads in the March equinox night. Y esta línea, el ecuador celestial, And this imaginary line, known as the celestial equator, apunta a la estrella del medio. points the middle star. Simbólicamente esta estrella representa al Cusco. That night, the middle star represents Cusco City. Y si juntamos con las cuatro estrellas de los cuatro extremos, And if we unite this star with the other four stars, nos da los caminos a los cuatro suyos o cuatro regiones del interior incaico. show us the four directions of the four principal trails in the Inca's time, the four suyos. Orión es como un mapa encima del Cusco. That night, Orion looks like a map in the sky. Y aquí está la pequeña chacana agrícola, la Cruz del Sur. The Southern Cross was known as the Little Agricultural Chacana, La historia de esta constelación se ha perdido, but sadly all the information is gone porque fue reemplazado este símbolo because was easily replaced por la Cruz Católica, with the tradition of the Christian cross. pero adornada con los íconos de la agricultura andina. But nowadays we add icons of the harvest on the crosses. Es una mezcla de ambas culturas. There is a fusion between these two traditions. Y aquí viene Escorpión, Here we have Scorpius. el otro amaro del cielo. For the Incas was a sacred snake, Amaro. Representa a los ríos y al agua. Represent rivers and water. Para ustedes, chicas de Guatemala, unos estudiosos centroamericanos han dicho que estas estrellas que ven aquí, juntando con estas estrellas vienen ustedes aquí, de forma alas. Ujú. ¿Se parecería a quién? Quetzalcóatl. Al Quetzalcóatl. Yeah, Exactamente. from the cultures from Mexico and Central America, Scorpius could be Quetzalcoatl, that is Serpiente plumada. ¿Se parece, no? half snake and fantástico. half bird in the mythology of Y aquí está la Quetzalcoatl. estrella más brillante del cielo, Here we have the brightest star in the sky, Sirio. Sirius. Wilcahuara, la estrella sagrada. For the Incas, Wilcahuara, the sacred star, Aparece ahora en las fines de noviembre, aparecía a fines de noviembre y se queda hasta junio. appear between November and June. ¿Qué ocurre en ese tiempo? In this time, El cultivo de las papas. what's the whole process of the potatoes? Desde la siembra hasta la The deshidratación. planting, the harvest, even the dehydration. Esta estrella es la protectora de los cultivos de las papas. Yeah? The Incas consider this star the protector of this food. Y aquí viene lo más hermoso de la astronomía incaica, And here we have the highlight of the Incas astronomy, las constelaciones the oscuras. dark constellations. Los incas pensaban que la galaxia era un río en el cielo. The Incas believed that the Milky Way was a sacred river, Y aquí tenemos a los personajes más importantes. and inside the river, the main characters. Fíjense por favor en este personaje. Here we have the middle one, the main one. Su ojo, Alfa Centauro, This dark constellation has a bright eye, the star Alpha Centauri. Este es su hocico. The mouth, Orejas, ears, largo cuello, a long neck, cuerpo, body, patas. and legs. La llama negra del And the cielo. Incas, they made the big black llama in the sky using these dark shapes. Esta llama es hembra, We know that it's a female porque aquí debajo está su cría, because below here la cría de la llama. they made the baby llama. Detrás de las dos llamas, Behind the llamas, escondido, hide in this area, está un zorro. we have information that here is the fox, Este hace problemas en todas las historietas andinas. always making problems in the oral tradition. Detrás de los tres está el héroe del cielo. But behind here we have the hero of this story. Es un niño, And it's just a boy, es un pastor. the shepherd. El pastor viene corriendo Now he's coming running, y con un brazo está disparando su and honra. he has a slingshot with a El red proyectil stone. es una estrella. The red stone and that is a star. Antares. Tiene que proteger a las llamas del ataque del sol. He wants to protect the llamas from the fox attack. Y aquí en el extremo, And here behind, la constelación más fácil de ver en el cielo. another easy constellation. Cabeza negra, A black head, cuello blanco, white neck,
alas and abiertas. wings spread. Aquí está el cóndor The andino. Incas made the Andean condor in the sky. Es el mensajero de las montañas. For the Incas was the messenger of the mountains. Al otro lado del río, And in the other side of the river, 3 pequeños animales que comen insectos. 3 little and humble animals that eat insects. Junto a la cruz del sur Just next to the Southern Cross, está la perdiz andina. we have the Andean partridge, Es una avecita andina que está desapareciendo. a little bird that is disappearing. A su lado, Next to it, el cantante que anuncia las a lluvias. musician that sings and brings the rain. El sapo We have the toad. representa la fertilidad. Also represent fertility. Y aquí a su lado, muy enroscado, And here the last one but not the least, a roll animal. una serpiente The Incas made the little water snake. de caza. No es venenosa, no es el amado tampoco. It's not the amar, it's just a little snake. Y regresamos a la llama para contar la última historia de la noche. And the last story of the night is about the llama. La llama negra se llama Yacana o Catachilla. The llama has a name, is Yacana or Catachillay. Dice la tradición andina And the stories say that que desde el mes de mayo hasta octubre, between May and October, cada noche, every night, a la medianoche, around midnight, sin que nadie when bebiera, nobody sees the llama, esta llama se baja del cielo a la she tierra. comes to earth Tiene mucha sed. because she is thirsty. Bebe el agua de los lagos, los ríos y el mar And she starts to drink all the water from rivers and lakes. para evitar inundaciones y diluvios. And also to prevent floods. Y después se pierde en el cielo. And then, when she's full, she comes back and she disappears. Pero desde fines de noviembre But at the end of November, reaparece en la madrugada. she comes back. Y desde diciembre hasta marzo And between December and March, nos descarga las aguas que ha tomado en forma de lluvia. the llama returns all the water she drank in the form of rain. Ya se dieron cuenta ustedes So as que you las, can las notice, lluvias en la sierra peruana here we believe that the rain is son el pipí de la llama. llama. Pero esta es una llama sagrada. But don't worry because it's a holy llama. Está bendiciendo la It's a agricultura. blessing for the agriculture. Es bendición para la agricultura la lluvia. Esta forma extraña de contar historias de los This árboles strange story tiene un fin muy serio. shows us one important thing Explica el ciclo del agua. and show us the cycle of the water here in the Andes. Aquí solo tenemos 2 estaciones. Because here we only have 2 seasons, Tiempo de lluvias, the rainy tiempo de sequía. and the dry season. Según la posición de la llama en el And the cielo. Incas were able to predict this just looking the llama in the sky. La llama maneja los ciclos del agua. Looks like if the llama controls the cycle of the water here in the Y Andes. estos son calendarios agrícolas. Yeah, all of these constellations were agricultural calendars to survive. Nuestras investigaciones continúan. Our research continue. Esta noche nos hemos obsequiado un poquito del conocimiento. We give you a little bit of the knowledge of the Incas. Y antes que se vayan, And before we finish, como un regalo, we want, les enseñaremos una palabra quechua. we want to give you this Quechua word as a gift. Esa palabra quechua es The añay. word is añay. ¿Podrían repetir con nosotros añay? Can you repeat, please? Añay. Maravilloso. ¿Qué significa añay? Añay means Gracias. thank you. Añay por venir al planetario. Añay for coming to Planetario. Añay por apoyar esta empresa familiar. Añay to support our family project. Y añay And añay por recomendarnos a las redes sociales. for all the recommendations. Muy amable, muchísimas gracias. Muy buenas noches. Tomamos dos estrellitas. Okay, we Nos finish this agregamos part, my suerte. friends, and now we